Tripura ni bororokni mote hwnkhe bongni sompot wngkha de musuk, puruk, tok. Thango mani sompot no basa birorok nango, hal wak khainai oro se chwng trust khai tongo. Ma pha rok sadung kutung tong thaio kosto khaijago, chubago. तेरे दिल से दिल तक मेरे में, तेरे दिल से दिल तक मेरे में, ओ अखियाँ ना रोए हैं। Ba mokol rok bo kap. Nei, this is song. Oh my God. Sunlight ani rok kalai kha. Ang tabuk reels khaini bai se achuk mani irayo. Hi everyone, welcome back to my channel. To tini kisa kok sanai chini, after so many long time ang tabuk se video khai tongo because kisa busy rok tongo to amni bagwi video rok khaijak jiya aro ang job rokni bagwi kisa kisa preparation rok lago amni bagwi video rok bai swk khai jiya. So anyway, to nokchoro gam kwrwng de, ang bo gam kwrwng se. To tabuk khai ang kok sana Sita Kundu ni oroni je Tiprasa bwrwi rok tong, Tripura bwrwi rok tong. So bongni lagwi kisa kok sano, bok bani khai tong cha, bongni background, bo bekhai bongni struggle life. So kisa kisa ang information lajak, so omo bai tini nok bai kisa share khai tongno, so nok nai tong di hambai. Chattogram Sitakundu go Tripura borok tongo anumanik 2000 people. Chwng le sio Tripura hinoi se borok sajago, but bo khai nijino Twipra hinoi se porichoi rwgwi tongo. Tripura mani meaning wngkha di twi ar para, mane twi ganda korego tongnai bororokno hino chini agini mote hinkai Tripura borok. Ponchodosh shotokni prothom dio Tripura ni chini jang phai tongnai borok. Watwi, pantwi, nobar se bokbai baksa wngwi chini bororok tongjago chajago. Omoni daini bachiwi tongnani hinwi bo hapung kuchuk jorarogo kagwi nokrok tangwi chajago tongjago. Khagrasori, Pansori, Matiranga, Rangoro chini Tripura bororok tongtwi aro kisa bangjagwi thangkha Sitakundoni oroni Tripura bororok. Harung hatai khainai omo bongni sompot. Omo chini Tripura bororokni sompot pho. Agini Tripurani bororokni mote hwnkhe bongni sompot wngkha de musuk, puruk, tok, nukhungni tangnai, chanai, chumnai, omo se naki bongni major, omo se bongni sompot. Agini Tripura bororokni mote hwnkhe. Agini chini bororokni mote hwnkhe chini samungni nukhungni prodhan wngkha de pitri tantrik no se chwng pradhanno rwgo hinwi khalai tongo. But tabukle omtwi kosol hai kaiwi compare khaiya, manobo equal khaiwi omtwi position rwgo. But agini mote hwnkhe jaga sompot rok ma phani yaktwi wngwi thango. Mani sompot no basa birorok nango, phani sompot no basa chalarok nangwi tongo. Chini bororok khai chwng chini samung khainai, chwng hal wak khainai, oro se chwng trust khai tongo. Jeswk phai chwng hal working khai, chwng aswk jora chini samungno gam kwrwng khai khaiman, aswk jora family no nai mano, khanrw mano, charw mano, chuba mano. So omono se chini bororok trust khaio. Basa bwtwi tongo hinwi ma pha rok Sadung kutung tung tayo kosto khaijago, chubago, aswk hapung kuchuk kuchukni mai mui rakhagwi tongkul khaiwi obono bo bwswk struggle khaiwi choli tongjago, kosto khaiwi chajago. O twi thopsa je chini bororokni bwswk kosto, tabukbo nungwi mano bororok bwswk jora hahakar wng twi thopsani bagwi hinwi. Agio se twi phaio mano, ba tabuk lai twi rok ramwi thangkha. Twi kisa khai mankhai bok obono phai collect khaio, kuani twi rok ma laio, o kisa bo thangwi bok o twi rokno juragwi lago. O twi kisa phainai o lamago bororok bongni khuri mairang phai suphaiwi chanai nwngnai twi horok kujago. Arbo omono bok twi kisa ektu bisingni gamno omono bok gola rogo dagwi collect khaiwi bok omono nwngo. Din phaikha, jorarok phaikha, jorarok supaikha. Jug jug piri piri wngwi phaikha, time lai bathagwi tongya, life bo bathagwi tongya, omo thangnai, thangnai, thangnai lama rutugwi rutugwi omo thanai. So, chini bororokno nungwi mano, tabukbo bwswk jora bongni life o hard working choliwi tongo, bo bwswk jora struggle khaiwi tongo. So, omoni bagwi ang lai chini churuk bororokno all respect ang khaio, bwswk je bororokni struggle, je chini borok kaisano nungni naya, chini bororokno nungkhai sio je bwswk jora hard working khai tong, chanani kosto khai tongnani hinwi. Nijini family no kisa khusi khaiwi, aram khaiwi, kam kwrwng khaiwi tongrwnani bagwi hinwi bwswk jora kosto man.